Tira. Tira. Le paquet. Tu vois, rentrer, là, absolument, c'est le paquet. 5 dernières minutes. Il y en a qui font des cœurs. Des ronds avec des gens. Non. Non, ben non, on a un building de 15 étages en avant de nous. C'est ça qui nous cache. Hein? Oui, mais tu vois rien. Mais c'est pas à gauche, tu comprends? Ah ouais. Ah oui, La cuisine, la télé, tout entière avec des frigos. Le générateur, vous partez du générateur, c'est bon, je le comme laissez votre vendredi passé, que j'ai complètement reçu vendredi, il est à 8h30. Je vais juste aller sur le site, voir les écrits. C'est comme fou. Oui. J'ai jamais vu. Ça doit être beau. C'est vraiment...
sur le toit. Tu sais, ma nièce est demandée parce qu'on est mais on est à l'âge de pas les livrer. Des petits queues de poilons, moi. On n'a pas amené les bijoux. Quoi? On n'a pas amené les bijoux. Oui, il en voit. Ouais, j'avais des raisons.
c'est pas fini. C'est quand il va terminer? Bientôt. Quand tu vas être la couleur, Beaucoup, beaucoup. la couleur des feux d'artifice. Tu vas quelle couleur? Mauve, vert, jaune,